Рӕстдзинад ӕмӕ ӕцӕгдзинады ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы лауреатты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Се хсӕн телеканалы кусджытӕ дӕр. Информацион рауагъды редактор Ӕлбегаты Генриеттӕ ӕмӕ уацхӕссӕг Галина Григоряны куыстытӕ ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой. Аргъ скодтой паддзахадон телерадиокомпани «Алани», газетты ӕмӕ информацион агентадты куыстытӕн дӕр. Ӕрвылазон мадзал ӕхсӕзӕм аз аразы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт. Ацы аз нӕ республикӕйы финалмӕ рацыдысты аст журналисты. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй не мкусджыты схорзӕх кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады. Уымӕй уӕлдай сӕрмагонд дзыллон информацион фӕрӕзты рӕстуд куыст ӕмӕ регионалон журналистикӕйы райрӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн бахӕссыны фӕдыл преми лӕвӕрд ӕрцыд Радио Аланийы информацион службӕйы разамонӕг Джыккайты Заремӕйӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт алы аз дӕр фӕкӕны журналистты хсӕн ӕвзӕрст, рӕстдзинад ӕмӕ ӕцӕгдзинад, ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй уым рамбылдта 35 адӕймаджы ӕхсӕз азмӕ. Ацы аз рамбылдтой астӕй, ӕмӕ алы аз дӕр йӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг вӕййы медиафорум. Фӕлӕ ацы аз, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы низы тыххӕй гыццыл фӕкъуылымпы стӕм, ӕмӕ абон бӕрӕг кӕнӕм уыцы адӕмы, сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг хорз архайынц, махӕн дӕр тынг ӕххуыс сты, стӕй ӕцӕг раст рӕстдзинад цы и, уый адӕмӕн бахӕццӕ кӕнынц ӕмӕ сын стыр арфӕ кӕнын.